Di bi yaa. Ti mini Gafaachi n-na ku beni 2-3 things ka ti qualify ka piiga yaa. Gafaachi, on the last one, quick one before we go. On the last time shɛli n daa nyɛla somewhere blog or on Facebook n bala maa that Makasio show shɛli o ni daa niŋ maa, just the recent one maa, that he tried reaching out, this is just a rumour somewhere I read it, that he tried reaching out on you to be part of the show and you didn't show up or you didn't respond well. I don't know which one is true because hali n daa nyɛ shɛba ni yɛra ni Double T yɛn nyɛla surprise, Naa gba yɛn nyɛla surprise that people have worked it out later niriba ni ti bi nya maa ka bi yɛn ni they reach out on you and you were not available. Never, n tiɛha so bi contact ma lala. So bi contact a lala. Sure. And what's the recent relationship between you and Maka? I'm sure he's good, I'm good. That's Okay. the main point. Laa m-pa ku nyɛli. Okay. But you still connect? Man, ni ʒi o sani na nyɛma yɔŋ. 8 months ka niŋ Accra maa, so. A di wula mi yɔŋ wii ni chani shɛm bo. Yɔŋ ni kuna di gba sokam be o lane, so n lane maa ka gbara ku be. That's a nice one. People are thinking you might do a song with Makasio. And maybe and if you just Nta keep delete la adin chana ben ma. But bravo mo ndi fila shama. No, ma, the Oh, he will need a lot of bags. He knows. Oh, okay. He will need bags. Right now, man, I'm more about, all about the bags. Oh, okay. Because really soon, I'm really, I'm really, really soon, I'm gonna know. Ne bono art m shama like. Ne art like painting, ne bono painting art shama. It's different. Ne check out sometimes it be slow ma. Personally, check and what happened. People think that you are pulling yourself from Makasi, who might have been able to help you. But now you are pulling yourself away from him, that he is someone who can help you or he's willing to help you. That ma like like where was I? Where was Lanu Manara Zula? Okay. And I can bet on no one song from my album, the Garman Zula Yila Namza numbers. So what are they trying to say? Okay. Wula songs in Kabayarma. Because the Suna Jin Yuba Mashapudu. Ni yili la na zon suna jin yoma. Karnyala kama anu la shu ka chan ka chu yoma. So wula songs in Kabayarma. Wow. Yeah, we are just, I don't know why ka so I like Victoria so try that kind of mbona to song. No. That's like we shall never understand, right? Yes. To drop a video says, oh, do you want the number one? Yeah, it's one of the realest real album, and that album got a whole lot of songs that you will love it. Mampu in recent days album shanga don kuyina ma. In recent days album shanga don kuyina ma. It is one. What's your connection with Zula now? My connection with Zogbeli. With Zula, Zogbeli. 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 No, but Zula. Zogbeli. Oh, Zogbeli. I'm from Zogbeli. I was born in Zogbeli. So, but why not Zula? Ma Zula ma. Kadan na kuba. No. Zula la nye hood ma bo. Tema la Zogbeli la Mankara. Okay. Blended together, Captain Bundle Zula. Okay. And it's not just niru pamler lam kama but one sport. Oh, okay. Zogbeli is a big place. Very big, very, very big. Even the Zogbeli around Antimuni side. So okay. Imagine can to explore Lamankara that side. So unko to jini ka zang Misharas na zang TB kama a particular place. No. Oh, okay. Community man raise money, so. So you are still connected with Zogbeli. Every day I'm in Zogbeli. Okay. I mean the whole area, you still vibe around. Never to be Lorin Shepherd comes Zogbeli. No, but that particular Bezula. No, connection. No, means to connection. Oh, okay. But you still represent from Zula, Zogbeli. I represent Zogbeli 247. Okay, straight. 365. Oh, you put the Gafachi payments, yeah. Yes, of course. A rapper that you cannot sideline, a rapper that you cannot mention a few without adding his name. Mampunyela, or that drop album, Antutina.